Күн бүгін республика дүнен 2 сменаға өрінір оқсаны сүрбе әтті тұхынша адыңдар. 2 тұхынша сүрбе 5 сылғы дере 2 сменаны суахан орын оғылар бары бір кәмге өрінілерін сетер сұрып тұрар. Оның 2 тұхынша сүрбе 5 сылғы дере федеральный программанан 5 әнсетті тұхынша 300 местіләк, 300 сүрбе 1 осқолы тұтылуқтақ. Оның оқа 7-10 миллиард салковай қатшы көрілуқтақ. Эти құрдық бұланы бүгін өрәк министрі Феодосия Габышева правительсіні час кәйтіндерді. Этінің тағынан министр үстәріттен сәттілергер дере хастақ оғылырғы ұхуя аңа очырат суық болбутын білейдеді. Карачанлары балтыра састырыттан оғы садығырлар туғынан өле барарын хетінірді. Депутаттар тұтулар осколалар онына ұхуянар хачыстывалар гар. Улахын болғым тұрдылар, үгіз ұйыды берділер.